Salum. Horas madita saluna. Kami pasaton selamat hari Minggu Advent paduaon madehita dihamu damang dainang haangginang pinaribot namar pungu di bagas jorone di bata song-songoni na adong di sopo gudang adorang sotapuka pamujata permingguata tapa parade maroha dok pikirata cumulo mahita martangyang nahohom. Tapuji Tuhata merede mahitan sian bukede nomor 30 sia ayak sada saat rodi ayak tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
Dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Idama atop doa huro tiuk mana diho nuaing asa unang adong na mabuat tu palmi. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale amanami na di banua gijang na mandok molyate dohami tuho ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalau salpu sugut langit dohot tano alai nahot doanggo hatam rodi saliling-liling na akup nii ikon patar do sugut saluhut jolma diho ni habangsa paruhuman mi saya asi maroham dihami pahot marohanami marha porsyaon dihatam marhite-hite ton di parbadia padungo mahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni rohami pai may mahon ho jala asa dapot hami hanguluan na sora suda. Amin. Marede hita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu Advent na paduahon ima patik parjolo sahat patik na paupaton. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaanmu jala dang jadi sumananmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yanggo soture dalanna aihona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaono mari maulah hamuna sa siulau muna alai anggo ari papituhoni ari paradian ni Jehovah de batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lailahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi hutani halak pe na mangibati hutam ay di naono mari do di toppa de bata
langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata jahoba ari paradian nai jala diparbadiai ido anggo patikna atau rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patikna ale Tuhan debata sai pargugoi mahami lao mangulahon hubar tu patikmi amin mari dehit tatopoti ma dosata nagudangi diadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata pargugu naso hatudusan jala amanami hujau hami do guarmu nabadiai ala na targogot hami marningot dosa nami saya marasi rohama ho midahamiun o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejolma ala ni hami namate jala na hehe sian namate nama naik tu banua ginjang doho mangondihon hami asi maroham di hami saya patong tong ma di hami roha hamulateon tuho
Oton di parbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit, binain ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ali debata ama anak dohot tondi parbadia. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasasani dosata. Songonondo pakkaholongon ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanggaluan na seleleng-leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Marede itu. Tatangi humahatan ni debata, imana gabi epistel di parmingguata sadarion, imana tersurat sian buku ni si Yohanes, mamuka sian bidusada ayat 10 sia saat rodi ayat 20 walu. Tajahama marsikat pasorin di ayat pa 20 waluon rakman no kita majaha. Songonondo hatana. Kristus biru-biru ni debata. Disuruh akka Yahudi sian huta Jerusalem ma akka malim dohot halak lepi manukun si Yohanes. Aise doho gabe on ma di hati dakon. Gabe disukun nasida ma ibana. Atong ise doho. Ise si Elia do ulaning jadi di dokma dangiau panurirangi doho dungi di alusima dang. Dungi ninama suara ninama jauh-jauh di halonganat doahu patigor hamu madalan ni Tuhan songon naung nidok ni panurirang Yesaya. Jadi didok nasida mamanukun ibana buasa madidihon ho so manang Kristus ho manang si Elia manang panurirangi.
ibana doi narosian pudikku, nahurang tamado ahu makar hari talini sipatuna. Rapa ita, masa di ipar ni aik Jordan, ay di sido madidihon si Johannes, ido yang gosahanna. Martua do akkana tumangion hatani di bata, jala na peopsa. Amin. Marede. Tidakko ma hat haporseotai songon na hitan tidakkon nidongatta sa porseaon disadok portibion rap mahita maddok au porsea dibata Jahoba ido ama pargogo na soatudusan na temu palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jahoba na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajalo ibana di hau pinar silang na tuat monotoru dung ditanom na mula mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lahudul siamun debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria topan Kristen akka na badia dohot diasan dosa dohot dihatai na mando mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Hamuna dengan sahuria di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so jinahon odolan itikting ni huriata di hari Minggu sadarion. Atas kuarni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjoloma hupasat hami, hata horas-horas tuhita saluna. Do tua kadongan na odope rap marsaur di parmingguan di HKBP Yogyakarta. Hupasat hami mata be di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Horas maya dihita saluhutna. Urutusi tabegima odolan itikting ujau kami di Hata Indonesia. Yang pertama, nama, arti dan topik minggu pada hari ini 8 Desember. Nama minggu adalah Minggu Advent yang kedua. Lalu topik Pauli Hamu Dalan di Jahoba di Bagasan Hata Batak Toba. Yang kedua, pelayan ibadah Minggu Advent kedua di pukul 9. Khotbah akan disampaikan oleh Bapak Pendeta AB Panjaitan MDiv, lalu liturgis Amang Sintua HR Tambunan, Warta Amang Sintua MR Paung. Yang ketiga, warga jemaat baru. Mulai hari ini Minggu 8 Desember 2024 diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yakni keluarga I Mandulang Ibu Dr. YMS Boru Sitanggang spesialis bedah bersama dengan satu orang anak masuk wilayah pelayanan wilayah timur. Yang keempat, pengumpulan dana untuk kegiatan Natal dan Tahun Baru. Dalam rangka memenuhi kebutuhan dana untuk pesta perayaan Natal dan Tahun Baru, kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop dalam semua rangkaian ibadah pada hari ini. Yang kelima, kegiatan perayaan Natal seksi di HKBP Yogyakarta sebagai berikut. Yang pertama, pada hari Jumat 13 Desember pukul 18 akan dilaksanakan ibadah Natal Naposo Bulung atau pemuda. Diundang seluruh pemuda dan jemaat untuk mengikutinya. Yang kedua, pada hari Sabtu tanggal 14 Desember pukul 17 akan dilaksanakan ibadah Natal anak remaja. Diundang anak remaja dan jemaat untuk menghadirinya. Yang ketiga, pada hari Kamis 19 Desember pukul 17 akan dilaksanakan ibadah Natal Ama dan Paropuan. Diundang seluruh jemaat untuk menghadirinya. Yang keenam, sakramen baptisan kudus anak-anak. Pada hari Minggu tanggal 29 Desember akan dilaksanakan baptisan atau sakramen baptisan untuk anak-anak bagi jemaat yang ingin mengikuti dapat mendaftarkan melalui situa wilayah. Yang ketujuh, jadwal pelayan ibadah Minggu, Advent, Natal dan Tahun Baru di tahun 2024 dan 2025. Yang kedelapan, pilihan tahunan bulanan jemaat tahun 2024. Salah satu kewajiban jemaat adalah membayar pilihan bulanan tahunan, di mana hingga saat ini yang membayar adalah sebanyak 188 KK. Mohon kepada jemaat yang belum membayar agar dapat menyampaikannya kepada Sintua Wilayah atau langsung ke Sekretariat Gereja. Yang kesembilan, tok-tok ripe dan donasi pembangunan. Sesuai dengan rapat huria, tok-tok ripe ditetapkan 600.000 per tahun per keluarga. Dimohon jemaat untuk menyampaikannya melalui panitia, ketua wilayah atau ke sekretariat gereja. Yang ke-10, laporan panitia pembangunan saldo hingga saat ini sebesar Rp196.717.981. Lalu yang ke-11, laporan kegiatan pengadaan sound system HKBP Yogyakarta saldo saat ini Rp13.993.300. Yang ke-12, koreksi warta keuangan tanggal 1 Desember yang lalu. Yang ke-13, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia dan operator sound. Bagi yang ingin bergabung dapat mendaftarkan diri ke sekretariat gereja. Yang ke-12, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan
Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 8 Desember sampai dengan 14 Desember. Firman Tuhan yang direnungkan oleh yang berulang tahun tertulis di Mazmur pasal 107 ayat 1, demikian firman Allah. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Yang ke-15, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan Jemaat HKBP Yogyakarta, mari terus kita dukung dalam doa agar jemaat yang sakit mendapatkan pemulihan. Yang ke-16, pokok-pokok doa syafaat pada minggu ini. Yang ke-17, kebersihan dan fasilitas umum di HKBP Yogyakarta. Kami menghimbau menerus kepada seluruh jemaat dan peserta ibadah untuk menjaga kebersihan di lingkungan gereja, di dalam gereja, dan di toilet gereja. Yang ke-18, persembahan bunga altar minggu ini dari Nyonya Dr. Anda DL Sidaputar, Boru, Tampu Bolon. Yang ke-19, kegiatan pelayanan di pergunungan pada minggu ini. Yang ke-20, laporan keuangan dari tanggal 30 November sampai dengan 6 Desember. Yang terakhir, kami akan membacakan Tona Sinode Godang HKBP Yogyakarta HKBP. Tona Sinode Godang ke-67 HKBP tanggal 2 sampai dengan 8 Desember 2024 kepada seluruh jemaat HKBP di tempat. Salam damai bagi kita semua dalam Tuhan Yesus Kristus. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, HKBP telah melaksanakan Sinode Godang ke-67 mulai dari hari Senin sampai dengan hari ini, hari Sabtu tanggal 7 Desember di Sipoholon. Sinode Godang HKBP dibuka dengan ibadah dan dilanjutkan dengan perjamuan kudus yang diikuti oleh 1.768 peserta Sinode Godang. Sinode Godang HKBP berlangsung dengan suasana yang penuh kedamaian, ketenangan, kesatuan hati, dan penuh sukacita di dalam Kristus yang dibawa terang tema supaya kamu dibaharui dalam roh dari pikiranmu, tertulis di Efesus pasal 4 ayat 23. Dalam rasa syukur dan terima kasih kepada Tuhan, seluruh peserta Sinode Godang menerima berita jujur tahun atau berita pelayanan dari Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Seluruh kinerja selama periode 2020-2024 menjadi bekal dan dasar bagi HKBP untuk merancang dan mensukseskan transformasi pembaharuan janji HKBP pada masa kini dan masa yang akan datang untuk menggenapi panggilan Allah bagi HKBP agar menjadi berkat bagi dunia. Kita memuji Tuhan karena Dia memampukan Sinode Godang menetapkan rencana strategis HKBP, langkah-langkah transformasi dan penguatan sentralisasi keuangan HKBP ke depannya. Sinode Godang HKBP ke-67 tahun 2024 adalah Sinode Godang periodisasi. Oleh sebab itu HKBP melalui Sinode Godang telah memilih pimpinan periode tahun 2024 mencakup Eporus, Sekjen, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia, dan 32 preses yang sudah terpilih dan sudah dilantik pada hari Minggu ini. Sinode Godang HKBP ke-67 ditutup dengan ibadah pada hari Sabtu 7 Desember jam 11.30 WIB. Kemudian dilanjutkan dengan ibadah pelantikan. Mari kita sungguh-sungguh membawa dalam doa agar hasil keputusan dari Sinode Godang ke-67 dapat dilaksanakan dengan baik. Demikian juga seluruh pimpinan HKBP periode 2024 sampai 2028 diberikan hikmat dan kekuatan oleh Tuhan untuk memimpin HKBP sebagai biji mata dan tubuh Kristus untuk 4 tahun yang akan datang. Melaksanakan tugas pembaharuan diri, menggenapi panggilan Tuhan supaya menjadi berkat bagi dunia dan kemuliaan bagi nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Semanarium HKBP 7 Desember teriring salam dan doa atas nama peserta Sinode Godang HKBP tanda tangan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP periode 2020 sampai dengan 2024. Demikian warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati. Horas Madita Salutna.
Dameni di bata sian saluhut naroha. Imana mga raja hati-hati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat apa mari kita manginang. Songoni manang dongan namin na di luar ate. Songoni nang dia di sopo selamat apa ma di hamuna. Amang inang barita nauli ojahan di parsaut di pesta apenna padua hon idienet sian buku Yesaya bido 40 mamuka masian ayat sada sahatu ayat 5 hujahama tu tonga-tongata sonon madidok hatana apul-apul namar tudu-tudu tu haroroni Mesias apuli hamuma bangsoki ninna debatamuna. Hata apul-apul madok kamu turohan isi ni Jerusalem. Jala jauhon hamuma tunasida. Nunga marujung parukilon. Nunga salese dosanai. Nunga di jalosian tangan ni Jahuba. Silopit dua. Sikka ni saluhut dosana. Suara nina jauh-jauh di halongonan. Pauli hamu madala di Jahoba. Patigor hamu di adaran. Dalan balubung di debatata. Ikon gohado nasarura jala parejeton nasa duluk. Dohot butul-butul. Jala gabe nahornop. Dona marnakok tuat jala gaberura tanggurung ni dolok jadi patarma hamuliau ni Jahuba jala sange nasa sibuk marnidasa ai pamangan ni Jahuba do madok ima sahana damang dainang hahaanggi pinaribot di tonga-tonga ni turpukta sadario di pesta apen na padua hon marsuara do jala di patubigi hodo songo dia do sakap ni debata holong ni rohani tuhani patuduhon ngolu na di bagasan pangapulion nasihat Tuhan. Raamanginang molo masa akan na masa di tonga-tonga nguluton molo rodo nga mangapuli iba tabaru guguate. Molo ro aka parukino na manginang. Ro aka arsak di pakuling idongan iba tabaru guguate. Tabaru lasti roha. Nang pe mungkin bisa jodoi molo nga ditinggal honi iba musengan ropa ngujunani alay sa tokin sang ngopa sa manginang dohonot ta do bahwa apul-apul di siya do nga jolma pe tahirim do ya kekuatan dari teman juga kita butuhkan unang holan ditikilas roha gudang todong alay ditiki roaka namasa dangadong maddongani mangurupi alay sa balik na manginang adong kujol masongonon hola tau ahana dong warna hola ta naulinay rapop na bulunga sahe ba dapola hidupan edok ba ditikacik madongan ni be ale mulu tiki mekel dapola rekodi ale anggu dia kebi pijuk jauh dang aroson ya te buado arong guru songoni jol masong di tahun dang arong ate satu luk do hita rate satu luk do hita unang arong jol masong ni te idokon unang ditiki mekel dongan ditiki tangis dang adong dongan nang di tonga-tonga di punguap ya manginang ate ido menurukon sobar lapatan melumar punguap pihita kalau tidak ada kasih itu nonsen saya martang nyanyi pihita
Dapat jibur-jibur tangyang ta. Mulu sarong go holong. Mulu sarong go dongan mangurupi manang batuduhon pangapulion. Itu nonsen juga. Nah perlu narikot. Itu mana heu pagi helu dokon. Ada filsafat orang Cina mengatakan satu perbuatan lebih indah dari 1000 doa. Satu perbuatan lebih indah dari 1000 doa. Alani do dia mau manginang, hatani dia batan uang di bagasan minggu sadarion mama kulingi hita di pesta napa duahon pesta apen. Bagaimana kita molo tona ni manang sada inti ni apen napa dua molo apen napa julu dok ada pengharapan. Apen kedua ini adalah kasih. Ido inti ni apen napa duahon. Buado hita patuduhon holong na di bagasan. Perbue ni pangapulion ni debata. Tadda ni holong ni rohani debata. Dito nga nakingan mulut aparatati hoddo. Tangi yang baga-baga. Tapi gino kingat baga-baga ni debata taring utuhasan di dusata. Idi matar surat ini. Tapi gino kingan. Ahama hatana. Hoti pinako kamu. Ay songonod do holong ni rohani debata. Ido kan? Idi tersurat yang manginang. Di Matius. Nagati do Bibil muna. Yohanes 3 ayat 26. Asa plonom bo, uri puno ngamar husor. Oh de bebete. Idi dokon. Ai songonod do holong di rohani de bata. Tu portibion. Kasih Allah itu begitu besar. Tidak dibatasi ruang, tidak dibatasi tempat, tidak dibatasi status. Alai di patuduhon. Sudi halak naulu majakon. Barita nauli pangapulion na sa debata. Holong na siya Tuhani. Majalo madai. Haluaw na siya debata. Di hita saluna. Di minggu sadarion asanggia di padungo do haporsyot tamang. Di bahehe hita. Asal martubak haro martaburak betul martaburak hera aiki mulu gur lem jebu ya lem marahar gorni mulu merjulak itu kan merjulak akan nabuin naulin ringgan tarida di tonga-tonga ni nguluta. Ido parbuni apen wai ala nungga tajalo bagai-bagai ala nungga di patuduhon debata tu hita holong ni rohani debatai. Asa ditugu do hita noaing anggiat lamboi hataridaan ni pasu-pasu asa lamboi hilalau ni halak gabi apul-apul di hita gabi pasu-pasu hita di tonga-tonga ni akadongan dan gabi pusa-pusa. Bida do, oti do bida ni kan. Pasu-pasu gabe, pusa-pusa. Oti do parhusor namang. Mamusai. Kita harus buang. Asal ditugu do hita angkiat lemanadda jala lembak tabui. Tabilangnya manginang. Pabahenan ni debata, pat donganion ni debatai, di tonga-tonga lem bersaksi hita. Unang atong lem, tabak ka nalas ni roha, tabak ka kicang ni roha. Unang so ni halak batak, kaya dito bigi sono padohan ni halak batak, dito gu ador namate, aha mauduk ni. Dangar maboto. Dito gu ador namate, ador namangolu. Artinya bahwa ngulut tahun ngasa jujut didai manang bado herana nungga dahati dako jala tajalo akan ulina ringgan jala nungga tadai akka pasu-pasu aledang bui tahati dakon gabi herana mati tong hapor siota songon nasul manadda Kristusi ditugu ador namate ador namangulu bodo songonon makara na dinggan, buru makara, botoro makara kan?
Mulu harus teh mulu bahasa Indonesia ini makara. Mengajak do teh. Ya mengajak. Unang makara na sudinggan. Alai diharam makan uli. Ya. Makara na uli mahita teh. Waduh. Bodoh hita makara na uli. Waduh hamu aka inang. Bodoh hita makara na uli. Boy, iko merjajiru hita. Asalam tarida holong ni rohani Kristusi. Ido parbuena. Unang makara hurang na dinggan, ulaka harana dinggan. Semakin kita dibuat kita menjadi orang-orang yang dikasihi Allah. Asa gabilam tarida, pabahena ni debata. Ima nakingane amanginang, hatarida naking abu-abu lesya debatai. Di paposro hatta, mulu pe amanginang merukil hita. Memang si sugo di sidok, nasi tong, iya. Kita akan dibenci karena kebenaran. Alai unang mitop, unang gabi ditogu ador namate hita. Hita na ador na mangulu. Jangan kita memiliki apa namanya itu? Integritas lah, ya. Memiliki integritas. Memiliki apa ada mulai doa halak batak. Jujung baringimu. Ya, jujung baringimu. Unda kalakan paimai mama jujung baringimu. Hidupannya dene halak batak kate. Jujung goar hiamang. Apor syote bisa unido. Nang di tonga-tonga ni pungu ape. Na prasahu tahu pe. Ade. Jangan kita mulai dok na tua-tua aduh bulu na nasuhar lem tatugu asa suhar. Dihitad dorai tanggu di jauh danga dongi. Amin. Amin. Ido. Unang ngasuhar tas pasuhar museng. Tapi orang-orang Kristen, orang yang sudah memaknai kasih Allah itu mampu menjadi berkat. Mampu menjadi sukacita bagi orang. Gabi apul-apul di mana? Si Yohanes penaking amanginang, ahado di baritahon. Hodo si Eliai, daong. Hodo Kristusi, daong. Elia tidak menunjukkan memang siapa dia, tapi dia katakan, makar hari si patunai pe, dalini si patunai dak tamaau. Dia merendah. Hidupan nedok. Semakin kita rendahkan diri kita itu, dan lagi di hari kita di gidi-gidungan. Berlomba untuk rendah hati. Mulai dok. Air laut itu gak usah gak usah diasini air laut, asin sendiri itu. Iya kan? Dan bui terasina kita. Kita pe omanginang. Dan bui tertabunio kalak kita. Isiru kita sebenarnya. Si Yesaya dia tidak cari haus jabatan. Tidak haus gila hormat. Tidak haus untuk dikenal. Tidak haus disegani, disenangi, dipuji, daung. Dangawi. Didok naking ayah dia dupli makar hari. Itulah kerendahan hatinya. Makar hari tidak layak. Artinya dibaturun di bawah kerendahan hatinya. Tidak kesombongan, tidak haus jabatan. Aurokon, ibu to halak do. Ise hita. Sian ulota. Ibu to halak do. Ise hita. Sian parangeta. Gak usah kita mewartakan apa yang kita lakukan. Tapi tunjukkanlah kualitasmu. Ya. Jangan usah. Asita dahala kau. Gak usah. Ya dong kehau tadda manginang ruas do. Jaksa. Low profile. Mulu hari Sabtu on. Setiap hari Sabtu. Rodo tu gereja. Ahana di gereja diputihi. Jadi si patah marukil lu memang tidak mata muloro. Alanya marukil. Imana kepedulian di benen luar biasa. Jadi terakhir ibana. Ketua PT Tumma di Jaksa Agung. Alai kerendahan kita mengajari kurdo nama ton. Mengajari kur. Mulu-mulu di Jakarta. Melatih kur. Perbicara do. Tak mulai batasi mana.
Enggaknya nanggu pejabat ya. Bodoh gabi. Odo kalasu. Odo tempat tu. Alih di ibana. Perbica pedi dongani. Setebi. Ala waktu di ruasu akapar pinah lubu. Tunggu di dongani. Luar biasa. Gabi jamitan na mengudu di sahat tuhami. 2006 mahutan dan nasida. Saat tunuan gabi jamitan na mengudu dia. Dia begitu luar biasa. Tidak mencari. Ibu itu madohi tamangin nangisi. Itu menodokor. Jangan cari seperti Yohanes ini aja. Dia tidak gila dengan jabatan. Dia tidak digila dengan hormat. Dia tidak ingin dikenal. Disegani, disenangi, dan dipuji. Hidupannya dok. Puji diri. Puji Tuhan. Ido. Puji diri hama magor ini nalak batak. Ale puji Tuhan, haleluya. Jadi ima haleluya teh. Ima tadana, ima hataridaan asa tapauli rohatai. Jepiga. Bodoh pita tapauli oh. Tapauli rohatai ya mangin angate. Setahun nanangnya dupata 2020 bulusota 2024 tahun. Dicatat Tuhan itu anak tabahin. Dibiarin Tuhan itu ya teh. Hidupan itu ni lambu tangas siamun. Udah boleh boto tangas. Balik dui. Pas dui. Pas do. Nani lambu tangas siamun udah boleh lihat tangas hampirang. Apa yang kamu lakukan itu? Asa dihaulungi dongan. Asa di puji Tuhani di tonga-tonga nguluta. Ala inilah kingan yamang ala perdinggaba sadu ibana. Di dalam Mazmur 107 ayat bersyukurlah kepada Tuhan karena sebab Dia baik bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Aku jolom madu manginang ate. Buido holong di rohanai parsatokinan. Parsatokinan ngulu ni jolom ahade holong di rohanai. Itu mana dok sejujuk dokon. Unang uliliano kita. Ya. Jangan molo adong nanang binuat ana buru judoi. Molo adong nanang sidaun ana todok kudoi. Alai ngulu sadong si buatun. Diengkos pe dang diengkos. Ya. Gitu. Ke adu warnion. Hati-hation, pusu-pusuon, hati ini tidak bisa tersembunyi ya. Apakah kita tulus atau berkamuflase? Apakah kita tulus atau tidak? Tuhan tahu loh. Melujol mebuga busatta. Alai di mata nasatiai di pautu ugudohita asanggiat gabe halak natutu situtu na bulus mula-ulaun bulus na mamuji di mata ido patuduhon ido nanai pauliotta rohatai pikiratai paulimai mindset kita itu ikon boy hidup anda dong. Memang bapak ibu bapak manginang burin nama mempengaruhi circle lo teh ya pertemanan itu bisa mengubah pola pikir kita. Pertemanan itu bisa mengubah hidup kita. Mulu aura na negatif do bodoh gabi negatif kita. Mulu aura na positif do bodoh positif kita. Alai halak nama notong orang yang tetap memiliki pendirian. Mulu pe mungkin di hari kita di basiding. Kalau kon nama nak ni si sugur si dok nasi tong. Mungkin kita diintimidasi. Mungkin kita dicekal. Tapi kebenaran itu akan nyata. Kebenaran itu akan terbukti. Jol madubui gabusan ate. Jol madubui ototoan. Jol madubui tipuon. Alai di bata dia. Alanido rohatai itu menjadi palungan bagi kita. Hati kita menjadi palungan. Hati kita harus kita untuk persiapkan untuk Tuhan. Asa gabi ditugu-tugu kita manada dohot makanguluhon di bagasan asini rohani di bata. Nang alanido dia mua manami nanami nang di bagasa tikion di tonga-tongan itu puk tapi
Iko go hadoninna nasarura. Kita harus mengisi hidupan na duduk kalak bata songonon na dua-dua. Molo hurang digohi, molo lobi dihorus. Ya. Tatad dado tubba molo nuang liter nama rate. Liter nama. Molo na jolo rinna jala bineren go pei dikihay te honiba. Tubba molo gok dihorus dui. Jadi alay molo hurang do digohi. Nah, ini ron nang dapotan na di bagasa tipuan asa go hatta. Molo hurang pe pangalaw ni dongan, unang tapa buah-buah tu dongan. Aido ban na manutup alaki bitul par hubbi bar manutup bulau. Dulu si patau moho per bulan sian panoton. Hido kan. Cucu do songoni. Otoni-onin dam se. Api mana masuk tu lapangani. Makalua do malu babula pirang ibo to. Manggohi na hurang gok molo ido akan na tua-tua aro dehe molo ulau ni halak batak pesta. Sirabe manis do ari molo ido kon omma manggohi na hurang gokin na ngasih kok be alapatan na dia halak batak pe manginang dihanguluhod doi asa digohi akan na hurangi hita pe manginang molo pe aro kahurangan di dongan unang tu barbar lusung sahat berita. Unang tu barbar lusung. Taurui mak. Ate. Dang boy ni apula dongan minimal unang binayat tebar sana. Kan ido? Ido parwe ni hatan itu hani. Tang boy ni rupa dongan unang tabba disusaan. Dang boy ni le solusi unang tabba binain hafid. Tapi bagaimana kita Bapak Ibu? Manggohi di dunaki iko gohado nasarura. Hata ni di bata mana manggohi. Di pasikop hata ni Tuhan kita. Kami pinangan nasikop pamion. Ido banedok bahasa Simalungun. Nobody is perfect. Kata Simalungun deh. Ya, tidak ada manusia yang sempurna. Alay masih gua dewa kahi tapi akan berkeluarga nate. Kibitu lo ngama atau ngau. Sudi si kok inat tebe hurang kok amat tebe hurang kok. Sudi itu kita marah hurang akan. Alay na saling menutupi do. Mulu hurang amat tebe manang mulu hurang kita yang amang ade di jebu. Mulu ibu-ibu itu hobar jebu. Isi ruas susah. Inat tebe do kan. Dan gabi inat tani halaka gabi susah. Sebaliknya, mulut tabarwaro apa inat tatta. Isi runas susah. Kita sendiri dan ilem manga kita. Alanido, mulu pe hurang gok tagohi maka di bagasan lasiroa. Ido masih pula-pulan nate. Masih pula-pulan. Asa sikop. Asa tung une. Denggan. Uli berengon ni halak. Ido banedok. Minimal di bereng jawai songon na jago hita kan itu di bereng halak na di sanan kompak do haka bibi inna gabi jami tai di hita gabi nauli di dongan mulu na berjami to do manginang udokon 30 menit pi ngai si batang ngai bolak-bolak kamu iba ala jami to na mangulu sa di hari do ditok atau ngani akka persaurat tado ditok atau ngakka ulau tado idu de jamitan na mangulu kasih berek kamu terus sampai ikut di jam siang ulu sipata jam sore alai persaurat siganu pari itu menjadi ibadah kita ibadah yang sejati itu asa gabi gok akan hurang denggan akan nauli na denggan di bagasan jali dok jala patar maha muliau ni jahuba ade patar maha muliau ni jahuba tang hamuliau ta alai lam patarma, lam tarida ma, lam marbungaram ma, ate debata di bagasan persauran. Marbungaram ma, halak batak marhiti parangena. Marbungaram ma, akana denggan patarma musengan, akana uli. Tedadu halak batak kape tapak na dunna, tajomna rimita hido guguna. Ibu nunga tapak kita. Alai
Unang tapak-tapak pahudul, puli-puli padohan. Ala ikut tapak isima, gugu jupak kita. Ala ni di hamu nami nanami, nelaeng ma di bagasan hapatarota, di bagasan persaurata di minggu sadarion. Asalam marmulia ma di bata ate. Tak kami parhalado nang marmulia. Alai di batama, di bagasan akau lautai. Amin. Moliate mak, diho alai Tuhan. Pakilalau kami do, pangabuliomu, do tolong di roham, nang patar di ngulu nami sa di bagasan sadarion. Dia puli hodo kami Tuhan. Di leukodo hanguluan, di sisaho dosa nami. Lampatar may Tuhan. Hamuliomu do hasangapomu, di ngulu nami, di parsauran, di akaulaon, nang ditonga-tonga ni huriam. Asa lemar mulia goarmu Tuhan. Pasere proha nami, paune pangalaho dohot akang ulu nami. Asa hobar tulung ni roham, roha doho pikiran nami. Ali Tuhan jauh di batama nami. Di bagasan minggu sadarion. Naing mak. Bui hihi kami. Tuak kabar sauran naulii. Hihi kami tuak kaulaun nadinggan. Uboto kami Tuhan. Totong ma urupi kami. Bangulah Allah meniroham. Marhiti todim todi parobadia. Di bagasan Yesus. Tangihon sisa dosa nami. Amin. Hamuama nami nanami. Ayat piliata di bagasan sadarion. Imana nienet sian buku Heber 10 ayat 16 di dok katana songonon. Alai unang malupa hamu mabahin na denggan dohot mangulahon asini roha. Ay di halomod debatado akkapelian si songoni. Mare dehita sian buku de nomor 12 ayat sada uhut papung pelian.
yakon ma piliata tu ado pani di bata martagia kita. Ali di bata manami na di bano gijang. Odo harorwani saluhut sileo leon na denggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasata mima siya na dirmitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulun harajomu. Dito nga tongani huriyam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti to dim. Asalam muta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgirham madok moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banu gijang say pinarbadia magawarmo sa maharajaon mo sa saot malaw mo ni roham di banu tongosong na di banu gijang leo matuhami sa darong hanguluan siya pari si sa marusa namin songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami tugutu pangujunan palua mahami siyan pangago. Mulak mahamudi bagasad dame jala hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutod di muna. Di hamuna manami na nami, ruas ni Huria, HKBP Yogyakarta, anak kita, nomor pingu di baga satu kion, sian hami parhalado, pasaton selamat, apen, Tuhan tamana masuk, horas marihita.